Үтүө күн буолуохтун, күндү истээччилэрим. Мин билигин ойуун иччи оҕото диэн теманы кэпсиэҕим. Ойуун тоҕо иччи оҕото буоларый? Иччи диэн бу наһаа кырдьаҕас куттар тыһыынчанан сыл сорохторо мөлүйүөнүнэн миллиардынан сыл саастаахтар. Оттон кинилэр буолла уруккута ойуун ойууннар этилэр, ойуун куттар этилэр. Түҥ былыргы цивилизация ойууттара. Атлантида хаана ойууннар куттара билигин иччи буола сылдьаллар. Ону тэҥнээтэххэ сэттуоннаах ойуун киниэхэ биллэн турар оҕо буолар. Уонна иччи билиитэ-көрүүтэ биллэн турар бу тыһыынчанан мөлүйүөннэн сыллар тухары сүрдээх улахан буолар. Ол иһин ойуун ити иччи оҕото буолар. Ол иһин холобура ойуун иччилэргэ алгыырыгар эһиги уолгут кэллим диир. Ону иччилэр бэйэбит оҕобут чоргуйар дииллэр. Тоойуом туохха наадыйдыҥ, тоҕо кэллиҥ дииллэр. Тукаам туохха кэллиҥ дииллэр. Бу һэттуоннаах киһини. Бэйэтин оҕолорун курдук көрөллөр. Ол иһин хаһан даҕаны ойууннары аҥарбат буолуҥ. Эһи оҕоҕутун аһардахсына биллэн турар өлөрдүү сөргүнүөххүт, иэстэһэ сылдьыаххыт, иччилэр эмиэ оннук. Ол иһин дьэ бу уһун курааҥҥа дьи ойууттар кыайан ардах түһэрбэттэр эҥин диэн төрүт саҥарбат баҕайыта. Ойууттар үлэлииллэр. Бу уһун кураан диэн ити аата экология алдьанан иччилэр ыалдьа сыталлар. Ол иһин ардаҕы биэрбэттэр. Дьон буруйдаах. Ону ойууннары буруйдуу диэн саамай улахан сыыһа буолар, оччоҕуна бу курааҥҥыт баһааргыт өссө күүһүрэр. Алҕаатыбыт, тыалы тохтоттубут, ардаҕы аҕалыахпыт. Бу 17-18 атырдьах ыйыттан курулас ардахта кэлиэхтэрэ, баһаардар умуллуохтара. Ол гынан баран онтон үөрэрбит эрдэ буолуо, тоҕо диэтэххэ, уһун кураан кэнниттэн алҕаатахха, тохтоттоххо курулас ардах кэлэр. Ити айылҕа сокуона, магия сокуона. Өссө биир ый кураанныахтаах, умайыахтаах этэ, ону тохтоттубут. Бу атырдьаҕын уһаттаттыбын аҕастан дьэ ардахпыт кэлиэҕэ. Ол гынан баран дьэ мыыммаккыт буолуо, сүрдээх күүстээх ардахтар кэлиэхтэрэ. Дьонтон ардахтарбытын тохтотуохпут, дьэ барыта оннук үлэ бөҕөтө бара турара буолуо. Ол иһин бука диэн хаһан даҕаны ойууннары хаҥарбат буолуом, бу саха итэҕэлэ сүппүтүн бэлиэтэ. Сахалар хаһан даҕаны ойууннары хаҥарбаттар этэ. Кинилэр билэллэр, бу иччилэри кытта үлэлииллэр, ону иччилэри кытта үлэлиир үрдээх ыарахан. Экология алдьанан, айылҕа ыалдьан иччилэр кыыһыраллар. Ону өйдүөххэ наада. Онно ойуун туох да буруйа суох.